El wext o dem şar ma weş ib. Gel şar ma ezîz, delal, rind û weş. Şima kom çi hel, kom ca de ma bivîn, aw wext şima weş û selamet ib. Şar ma delal û pak û rind. Şar Koy Sipî, şar Çolîg, Xarpiyet, Sîwerek, Gimgim, Ezirgan, Dêrsim, Çermîg, Lîce, Hanî. Çag Zaza êst se. Şima çag êst, hey komca, o ma ini zon rind û delal fom kên, aw wext şima û e helê şima tim hol ib, weş ib, selamet ib, aşitî ib, biratî ib, ama azadî ib. Êr şima sinîk zon, Yakup Koçan, İmparator Zazon, mêmon Gawan TV. Şar ma aw qide name kerd. Yo çiyo şar name kerd, gereka aw kesayetên bîn iz gerek pê rêz bigir. Çunkî şar vernî her çî do. Cuar ra Humay, cîya ra sifte şar. Belê. Cuar ra Humay, cîya ra şar. Elhamdülillah. Şar, semê her mileta şar ercîyew. Şar ma von, İmparator Zazon, ma z reyê şar xwu qebul kên, ma von, İmparator ti xêr amê. Min xêr dib, Allah razî b. Emşiz ti ma kerda mîyemon xwu, ez pê memnun bîya. Ma abê xwu nîşkit. O yo kêmayî ma esta, e qayîl be êr saz grubî miz etya bên. Pê saz grubî la daha dêr wêş ma omazon xwu r vatên. Yeqîn bik hemin iz gurî yin bib, şuxul yin bib, nêşkê bîr, feqet de rojnê suez dona abê xwu, rojêka hena misaît, grubê xwu z ona, pê a grub iz ma daha dîyeron weşon, şimar ay guedarî ma kên ma yin ir von, înşallah hena suezêk dona abê xwu. Suez tu, suez ambazê, suez yo hunermendo hozan ib. Zaten tu ni suez yo hefte cuwa ver da ma neşir kerd e xeber. Êr mi rên ez tor yo dêrê pîya ti von dayê de ya mi to rê newî ra neşir kerd. Ma teknîk yo problem şima vîjo. Demak şima grubê şima bira cîya ra, şima cîya ra dûr yanî. Ma cîya ra dûr nî, binêk ena a yo sazcî ma binêk niwêşîn, nêşka bîyer. Niwêşî kîd virazîya, nêşka bîyer, mi zî nîşkit daha. Mi va ez ena şêr şima hena qebul bikir yanî. E wela Allah şîfaya xêr bidir. Siftê gonweşîye, dim ra kar û gure. Amîn. Allah razî. Allah razî. Allah razî. Ti selam û kilama bajê ambazon ra von, Allah şîfaya xêr bidir. Înşallah der û cîron pîro ambazon ir. Amîn, amîn, amîn. Yakup bira, tabî ki o wext, ti enstrumant xwu ti xwu nêcenên, ti solîst grubê şima yê, solîst ambazon ê, nîya? He, belê. Ez solîst a, he, belê. Ez vona ki key, ez yo dêrê tu êr ma se kir, ma êro biri sohbet bik. Re re yo şî, re re yo dêrak ma tiya bar kerda sêr Gaxon TV, îja ra ma neşir kên. Mona yo di persên, ma o qede yo binê piya yo wext vîyart. Wext tu est nî, ti ona yo çî çinê. Ez êr mîyemon abê xwu wa, ma hey kît bidê, ayêk ze omê ena bername bî mîyemon, ma hemiz êr kît ti di roniştê, ma zerrê kît ti di roniştê, ma mîyemon ti yê, ma hey çayê ti wên, ti va se, ma vate abê xwu kên. Şima çimon mi serê, şima pîr û pîya, saro çimon mi serê. Ti saro çimon mi serê. Gaxon TV key her însono go Zaza yo çekû Zazakî nusen, nîyoz kî von, on sêr zon. Wi xo kişta met Gaxon TV her kes ra akerdo. Têna keso ku xelet dib ey ra keno. Xelet çi mesela? Ti dî von polîtîk, yanî îdeolojîk xeletey bib. Dawê Zazon zirarî bib. Xêj înî keson bînon pêrû kes akero. Awk vac ez kir Zazaya zî ri bera kerdo. Awk vac ez xas Zazaya, sirf Zazaya zî ri bera kerdo. O heta esla yo, heta çi fikir ben, çi polîtîk partî ben iz honc ci ra kerdo ni ber. Têna, yanî, ti dî, yanî, heqeten binê zazakî masqereyê zî nîya. Tey êst binê zazakî masqereyê kên. Hetanî şon itya îja gonî bernamon kên zaza zaza, ama tonên yo bînon hurmet nîgên. Xêj kesayeton û weterînon Gaon TV keyî pîrûn pîya ra kerdo. Ez yo dêrê tu neşir bikir, ma pîya yo dêrê tu guştarê bikir. Sinî ben çi dêrê tu guştarê? Çimon ser abi. Tamam. Tamam, dêrê birê ma yîna. Tamam. Lêlê dayê wez xerîba, way li min, li min, li min. Way li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Ez xerîbê welat xwu wa, way li min, li min, li min. Way li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Ez welata xwu r dûr menda. Way li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Ez a zona xwu r dûr menda. Way li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Lêlê dayê mi hes kerda, way li min, li min, li min. Dayê li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Mi hes kerda şar xwu r berda, way li min, li min, li min. Way li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Qedir qîmet mi nîzona, hay li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Qedir qîmet mi nîzona, dayê li min, li min, li min. Way li min, li min dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Dayê limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Way limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Dayê limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Way limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Dayê limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Kuçun şarî zaf bermawa. Way limin, limin, limin. Way limin, limin dayê. Cîron abi. Belê, belê. Ha, abi, a diğer ana çift ses ko timona ma çê fom nike ha. Zaf weş mi ra ame, xo tu ra o qida mo de maga. Demek mir hina ome, hina veng yankı yen mir. Acaba ay guedarî kên hina yankı şiw yinir? Nê heyvon ço çî wetê nibo yanî. Ha, di mir hina ome demek. Cê pîya sobna cihaz akerde est, diyar dumarê tu radyo, televîzyon, telefon bîn est. Nê, nê, cihaz akerde çin abi. Tamam. O, tu ra o qida mo ambazo mi ço qidi nivo. Ez sifte persê xo ambaz xo bikir, ez bon mêmon ma kom çi silom mar von. Kom ez kom çin, tu bêk mi vînin ez vajir. Vaj. Ferhat Bulut von hayırlı akşamlar diliyorum. Süleyman Ertuğrul Hoca von selam aleyküm, şon şima pîrun xeyr gel umbazo. Aleyküm selam. Şima Tamer Bayer von şon şima weş ib. Allah razı, xeyr ome. Yavuz Taslı von şon xeyr, Yakup Mari selom von. Aleyküm selam, sarê çimo ser. Ağam aslan parçası, şar may Sîverek, hunermendo delal, haw Avrupa ra von. Von si von şonê şima weş bo, cîran o Koçak. Aleyküm selam, sarê çimon ser vaj. Yere sirom Allah şirawena. Baran Çaparlar von selam olsun. Beran abi, aleyküm selam, uz Avrupa ra newe homo Türkiye, homo miyon aile xo, silom Allah cir kena. Eyvallah. Xalid Koç von şon şima xeyr ib. Sarê çimo ser, xeyr omo. Ferhattin Akdağ von selam. Aleyküm selam, sarê çimo ser. Bî ziyed watona mi bilgisayar id aw cê ok est wa watona mi ona yo hebi mi ona dedî von mi binê kuapa ziyed şi cuar, ambazêk mi hetoja win ey xeylek şî cuar, ez gere tipîya biyar he. Ma ard Tekin Çelebi von şewê şima weş ib. Sarê çimon ser, şewê birêmiz weş ib. Nurettin Bozoylu von şon şima xeyr ib. Aleyküm selam, wiz xeyr omo, şon yiz xeyr ib biro. Hecî Özdemir von şon şima weş ib. Sarê çimo ser. Ferhat Buluk mi vatib, Veysel Şimşek von maşallah. Eyvallah. İlyas Özçelik von şon şima weş ib. Yakup bira. Ha, vaj. Ti hes kên se ez nameyê yin biwonir, Ti merheba yin migir, heta mi qeyna, ma lez viyarne ra. Nonî zaf ken derg o qide. Belê. Eke sîstemê çi ez qal bike, ti qal bik, ma piya qal kerse tu ê fom niben. Ew semed ez biwon biqeyn. He. Tamam, ez yin biwon biqeyn, ew qide ma çî bik ben. Tamam, çimon ser. Wele. Ali Güneş von şon şima xêr ib. Xarpiyet ra, Xarpiyet ra. Veysel Şimşek mi vat, Veysel Şimşek honc von, zaf çî von. Çelebi embaz mi, merhebet mi vat. Mehmet Akdağ, Mehmet, ma Zazayê, ma he yenî von. Yakup bira. Kaya Girîl haw Bremen ra şon şima weş ib von, bernameyê şima zî weş ib. Selahattin Koç, apo haw ma Hamburg ra sêr ken von, wext şima weş ib. Mehmet Emin Sarî von, wext şima weş ib. Embazêk mi komik nameyê yin vîyerno ra se qisû ci monên, eke ehend. Yakup bira. Vaj bira. Semê enê embazanê me mesaj xwu şawit, ti wazên pîr û pîya, tu ê vajê se keremik bira. Ayk ze ömş ome guedarî ma kên, bî mîyemyon ma bi Şêx xwu Yakup Koçak olarak, yina hemina vana şima xêr ome sarê çimon ser. Ayk mi pîlêr lew nona desa, ayk mi qijêr lew nona rî yina, lew nona çimon yina. Allah yina hemina razî, sarê çimon ser, înşallah ömş macir cîron abê ez û yî pîya ma yê ana bermanêka weş, hem qalkerdiş hem dîyêr. Înşallah qusursuz yo program ma êr yinir virazên abê. Êr embazê guştarekên Împarator Zazon êr ekîbê yî embaz niweş bi. Şima zon heqeten yo wext, yo jon o, yo ser zêdêr o ez. Aw qidi yo jon weterîn çin şikir, ama embaz aw qidi yo niweşî bî, neşka grubê xwu biyar pêser. Ma waşt bernameyê xwu êr ona bi sohbet, ma Yakup Koçak embaz persêr, ka ça ra o, ça amo dinya, ew se kerd, sewna se kerd. Şima ra çond hes kerd, şima yî ra çond hes kerd. Macir bira, Zazê ma heme mi ra hes kenê, ez zona. Allahu Teala yînan ra hes biker. O bîye dîyeron, bîye veng weş iz, saygı mi devamlı milletê ma rê esta. O Tirk von, yo atasözü yin est, von, gaye harp etmek değil, gaye vatan kurtarmak. Gayê ma zî, amaç ma zî, zon ma ben vîn, ma qey zon xwu xewat kên, ma von wa zon ma vîn nîb, başqa yo amaç ma, yo fikir ma tawa çin. Fikir şima çita ben wa bib, sêr zon xwu ma gere xebatêka weş bik. Zon ma ho ben vîn, yeqîn bik, evana qey ma zerrê kyon xwu diz ma Zazakî qal nîkên, ma tewera Zazakî qal nîkên, Zazakî zonêko delal o, zonêko verîn o, zonêko kon o. O ma qal nîkyo, nîkyo, nîkyo zon ma bîw vîn. Ez sêr dîyerona xwu xebat virazena, macir cîron pê qalkerdiş xwu, profesor ma ês, bilim adamî ma ês pê qelemê xwu. O heme in zonir hina faydekê yin bibse, qey Şêx Yusuf vana Allah yina hemina razî b. Komigiz, komigiz ina önemli wa. Komigiz qey reklam xwu, qey lomê xwu, vaj ki ez sêr zon Zazakî xewat kena xwu biyar reklam, xwu biyar meydon reklam xwu virase, a dinya diz dês ma ho yaxê yin ser. Çînonîn wa mîyon şima çin ib, sade xebatê ma wa qey zon ma Zazakî, başqa ma tawan çîk nîwazên abi. Ê wele, mêmon ma newe ame, ez merheba yin iz bikir. Hunermend o erciyayî Mehmet Boğatekin amo, von şoy şima weş ib. Arê çimon ser amo. Mehmet Boğatekin ozanêkê ma o meqbul. Dîyeron Zazakî ser weş nusen. Ey ra zaf hes kena, heya ome Selaxon ome zîyaretî mi zî ke. Elew nona yê çima, ez tera zî zaf hes kena, silom ale ci. Emrullah Çikare, yano YouTube ra ma sêr ken, von şon şima weş ib. Kazim Sarê çimon ser o ma bi. Kazım Koçak bira ho von selam. Aleyküm selam. Kazım Koçak iz birê min o. Uz ho Swelexon id ronişto. U yaz birê min o, selamon xu cir kena, lew nona yi çima. Mehmet Polat von şan şima xeyr ib. Sarî çimon ser, Allah razî. Bo êr programa sey çiyon şen. Ti dî von sey waştiş, Tirk von ya istek, sey waştiş şen. Ma ona, ma çi weş ez o qal kên, nîyo? Belê. Süleyman Ertuğrul von împarator Zazon. Ene hol bizon, ma tu ra zaf hes kên. Eka Süleyman Ertuğrul, wellahî ez ça vînena lew nona desa. Çira? Süleyman Ertuğrul merdumêko êrcayo. Yanî o merdum qey reklam xwu programo nîken. Diyero weşo nusen, diyeron von, yo bilim adamı yo. Yanî sêr kultur Zazakî û sêr, çita ya vaj mi ke xwu vîra. Yanî sêr Zazakî xebatêkî zaf weş esta. Süleyman Ertuğrul gera înson heme yê bişnas. Tarîx Zazakî zaf weş zon. Tarîxî, tarîx. Tarîx Zazakî Süleyman Ertuğrul Hoca zaf weş zon. Yanî ma tera hes kên, lew nona yi destan. Kesayetêko ercîyayo, emir xo 60 vîyert, hema sey yo xuerto 14 serre ano Zazakî ser xeftîyen. Çi gereka rêz bigir. Çimon ser. Çi von se, Beran Çaparlar von se, von son kez Yakup Koçak ambaza selamlarımı ilet lütfen. Ona hürmet. Beran ina heftêka Almanya de, uz omaz min o, ez zaf tera hes kena, omo Türkiye, eşya Bingöl, eşya Çolîg, ma pîya nişt ro, ma pîya sohbetêko weş ke, omazêko zaf delal, eyo, bütünü aile ile hemina silom Allah cir şirawena. Çimo ser. İlhami Çağrı Tekin, İlhami Çağrı Tekin, embazêko ercîyayo birêz, ma vaj, ardimcî deza par yin ra yo teno, haw ma sêr ken, von selam. İlhami Çağrı Tekin iz, ez zaf tera hes kena, wellahî wiz xêzon Zazakî ser, yanî Allah ez gerçekte zerrê xwu sera xewtîyen, silom Allah İlhami abêr şirawena sarî çimon ser. Merdimo embaz von, şew weş şima rê qewet bo. Allah razî, şewê yîz weşi bira. Mehmet Çetin von, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Yakup abi, hoş geldin. Süleyman Ertuğrul hocam, hoş geldin. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Abim de programımıza hoş gelmiştir. Süleyman Ertuğrul hocam adına da kendisine hoş geldiniz diyorum. Zeki Koç von, son şima weş. Allah razî, şewê yîz weş ib. Henfî Teymur von, êwar baş, silaw. Êvarê wîz bî baş be, silav û rê ji bo wî, Xwedê ji wî ra razî be, ji min mestire têm destê wî, ji min piçûktire têm çavê birayê xwe. Ozan Îbo, şar ma yê Xeylon. Xeylona rind. Şar Xeylon, Xeylon şen hetonê Gêlon. Gêlon ra yen Mendo. Êja ra yen kiştê Sarcon. Êja ra şen Qeylon. Vay, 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 vay. Tiya ra Xeylon silom Allah. Ozan Delal, ercîye. Von ombaz xêr amo, weş qal kerd. Mîyan xêr dib, Allah yi ra razî bo. Yi ra, bütün aile yi ra hemina silom Allah cir şirawena. Ya Zazê ma însonê ki, cîron abi, Zazê ma însonê ki meqbul, Zazê ma însonê ki saygılı, Zazê ma cara aile terbiyesi gureta. Yanî Zazê ma hena miletêka xirab nîya, esil ma wayir xwu nîvêcîn. Aynen. Yusuf Sarı, hem Sarconij, hem Çolîgij, hem Sarı çimon ser. Him mehlem, him şaîr. Him ders don qijon, him ders don şêlig. Maşallah, maşallah. Tera Saricona silom. Maşallah, maşallah. Haw Çolîg do, mehlem, haw Çolîg do. Ama Sarconij. Sarê çimo ser. Sarê çimo ser. Yo wext Mûş de mekteb mehlemê kerdên, müdürî tez kerdên. Kes haw Çolîg do. Maşallah. Haw Çolîga rind o. Maşallah. Haw bin guel, bin guel, bin guel. Melim xwu rê silom kena, melim xwu rê silom kena. Şaîro ku delal, hem şîrî kitabî tirkî est, hem zê zazakî haw vijyen, haw rîya ra yanî hazir. Von. Lomey çita ti va ma cewabê? Yusuf Sarı Hoca. Yusuf Sarı Hoca. Tamam, ez not kena înşallah. Înşallah rojê gidiriz ma qal kên. Înşallah. Rê rê ben tor bernamon Gaon TV, dêmaga wext her çi rê tu nidîyo. Belê. Wi von se, von şon şima, bernamey şima xêr ib. Yakup Bey'e selamlar, hürmetler. Aleyküm selam, hürmet benden, selam benden, saygı benden, sevgi benden. Halil Özçelik, Antalya'da, biraz buradan, benden biraz uzaktan, arkaya doğru. Böyle yaklaşık araçtan 15 dakika gideceğim bir yerde. Evet. Halil Özçelik diyor, İmparatora xeyr amo von, şon şima weş ib. Way sarî çimon ser, etya ra Antalya silom, Allah cir kena, Allah yardımcı yib, Allah sağlık sıhhat bid ci. Fahrettin Akdağ Sarcon ra o nuşt vo ma Zazayî, ma Zazayî. Eka ma hêyên, ma Zaza mi yo diyer vet, belkî şima hemi gueş na ser. Allah razî, yanî a diyerê mi ze, o Zaza ze nîzon se çîna. Hinna kona sosyal medya ho îson fekid, ha gencon fekid, ha miletê ma fekid. Diyerêka weş mi nuşta, o milet a diyera zaf hes kena, qey a diyer iz daha zaf mi ra hes kên. Ti weş û war ib, holek ti est. Eke sira namê ma person tu persên, ama ma tu perse, ma person tu persên. Ti wazê ma bî muzîk yo dêr vajir, ambaz, yanî şima zon kî şar ma Zazon, têbet çinê ra ma senatê ti pîya mên. Senat ra nêkerdin. Senat va de inî gurê mitribon o. Mitrib Erebçe yanî cingene. O qedir onîyen tera cuwa ver. Eya ma senat ver nişi vatên se, Zazon vatên ma peron xwu don, vatên wa şar bîyer ma pîre dir, ma key bikir. Sonra vatên nîyo vatên peron, nîyo vatên edê, basît dîn ha ma tirkî vac. Yanî ona erjon dîn. O semeda binê ver nişi. Binê ver nişi. Eka mîyon kurmancon senatkî zaf değerli. O mîyon Zazon ma diz vercon hana zaf değer nîdên ci, eka değer don sanatçîyon Zazê ma. Belê. Yakup bira, yo milet hetonê xwu tanzîm mek, yanî ti dî von örgüt mek, yanî xwu dernek, partî, ine ey meker, hêşer nîye, nizona değer bid çinê. Yanî mesela ma vaj kî, yo do sey İbrahim Tatlıses zon ma berdin kerin tirkî, değer den yî, den İzzet Altınmeşe, den Emrah. Yanî ez ke no namê yîn iz vajirê têtenon. Heqeten iz bên değer den yîn, değer den poncê Hülya Avşar, ama değer niden ew zon yî ra xizmet ken. Ama wirdi wirdi hey welat xwu ra, zon xwu ra hes ken, hin değer don yobînon. Erj don. Nê, nê, eka zaf değer don sanatçîyon Zazon, Allah yîna hemina razî b. Zazê ma eka zaf hunermendon xwu ra hes kên, ozanon xwu ra hes kên. Zaf iz değer don ma, yanî Allah est. Ma eka şu bêxtîn bik vîn nîben. Ma şin loqonton ma ver wirzên we, ma şin qehwon ma ver wirzên we, ma şin mîyon milet. Heme silom eleyk, dêst ma gên, Allah yîna hemina razî b yanî. Û çîko zaf ho. Aynen o qede. Bo tira Sîverek, yo dena hem merhebon bigir. Ê program ambazon pîrûn pîya o. Yakup Koçak, İmparator, tor Gaxon TV ya. Haw kê şima mêmon, têna bo tira, ti dî tim şima dêr vatê. Eke hem dêron von, hem iz mayî don sirasneyî şima. Yanî, têne mîkrofon dest dêr von nî. Çû, çi keso, haw seken, Ênon iz ma ê çî bike. Yusuf Mavî hanuk çî ra Sîwerek ra ma sêr ken. Bo ma Zazayê, Zazayê. Ma ne Tirkî ne Kurmancî, ma ne Soran ne Goranî, ma ne lehçê ma ne dewî, ma Zazayê ma heyênî, Zazê ma, şarî ma, egît ma, ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî, ma ra vonê şima kom ê, 50 milyon ma Zazayê, dest xo bidên deston yobîn, bi hevaltî, bi biratî, ma Zazayê ma heyênî, Zazê ma, şarî ma, egît ma, ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Bi sabir, bi sabir ma yawaş yawaş deston xo don yobîn ma heyên abi. Ê, ma sifte xo sirasnên, komog ma sirasna ma yi sirasnên, û ma cîronon xo ra, der cîron xo ra, mon aşitî û hurmet û yobînon qebulkerdiş ra heyênî. Sarê çimo ser. Embazê ez, mesela zaf embaz zaf çîyo nusên, ez niwazena pîyer biwaniş, çunkî nonî wext nimonen, ama embazê newe ame, siloma yî tu ra vacê. Vaj. Şükrü Çıkarı von, evet, Şükrü Çıkarı von, sana özelden bir soru sordum. Sorsana ona. Dezam özelden yazma. Söyle. Çünkü özele bakarsan burada yayın yapamam. Sen ayıp bir şey yoksa buradan sor. Ayıp bir şeyse daha sonra sorarız. Hayır, hayır. Özgür sorsun abi, özgürce sorsun. Kimin sorusu varsa, kimin diyeceği varsa, kimin bir derdi, sıkıntısı varsa özgürce sorabilirler abi. Biro dila ma meçar Tirkî ser ol ben, ma çarna Tirkî, çünkü pers Tirkî o semed. Ama çi, sek Yakup Birez va, çiyo ki xom nuse, xerîb nuse, çiyo, çi mon cemaat o se, itya binus biro delal. Ha tu îca nuşt tu vaj mi pers persê ya, ha tu pers nuşt eynî çî birê mi. Tiz xeyr amê Şükrü Çıkaray. Ali Meymandar haw Frankfurt ra, haw Frankfurt ra Meymandar o serkal cemaat Zazon ey Avrupa o. Awiz xo est, hem endam deza paro o hem iz ardimcî sermondar, sermonser deza paro. Wiz vamo şewê şima weş bo. Şewê yiş weş ib, itya ra Avrupa silom ale cir kena. Aleyküm selam. Mehmet Çaparlar, Cabbar Yanar. Yani ma Zazayê ma hey yenî, hey yenî o çîçek kêr vila. Ti zon, Yakup bira, mesacon ambazon mi cuwa ver dên ekronir, YouTube mir ti dî hêşyarê şew. Tirkî von ya uyarı. Zazakî ma von hêşyarê. Tamam. Vona ti vatonê ey çon kenca von ja Facebook asena von etya kê YouTube o von. Reklamon işte TikTok enî en qebul nikin, ceza don çi. Endomê Vallahi yorum mi ra nêsên, Macir abi. Yorum tawa mi ra nêsên, lomêz mi ra nêsên. Ay ra ze nêşkena bon la ti ra êsên ti bon bira. Ez ê ra nika hurmet gîna ambazon wonina, normalda zaf pêrs mi êst ez tu pêrsir ama ez a mesajon wonina kî ambaz xo çî mevîn. Sarê çimo ser. Ambazêk tabî kî ine bilgisayar ona ti dî ona çî yê qişkek lîste vîyeren û mesela mi xeletî, çî edê Buratîn Dağ xocê mi xelet mesajî ard ekran, ard surêt televîzyon, mi hona lez tipya ont. Welhasil, Hîdet Qeya silom şawina, Gökhan Ateş hawon silom şawen. Aleyküm selam. Eger kî ma siloma ambazon biwonise, heton sê soyê ma silomon niqînên, Feyzî Özçelik û Sarcon ra silom şawen. Aleyküm selam. Nusretî Çigeşîn haw YouTube ra silomon şawen. Zaza Sayim Hanuk, avona qey Almanya ra haw çase îca ra silomon şawen. Usara xon ma ra. Embazê Qisû Cimonê Sêrwonê, ez şima yo bi yo vatê şima nusê ez biwonir se, mi ra xur ma ez Yaqub embazan namon biwon, selomon biwonir, ma yo program mekir. Ew semed, ez persê xo verî birê xo pêsir nîyo, ez siftî yo dêrê yona embaz bir guştarê kerde embazon, yo dêrê sobna embaz. Ma pîya yo dêr guştarê. Tamam. Ma pîya yo dêra kurmancî guştarê kir. O, ma hona agêr ser person xo. Çimon ser abi. Sero çim tu weş ib. Ha yîna. Wey tê. Gundê hember gundê me ye, qe tune be sed mal heye. Gundê hember gundê me ye, qe tune be sed mal heye. Gundê kal pîr tê da tune, ew gunde jî xerabe ye. Gundê qîzbok tê da tune, ew gunde jî xerabe ye. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû pelxê danê. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû pelxê danê. Hatim zerî birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zerî birevînim, pêşî kete zivistanê. Way Dêrsimê wîlatê me, qolê zêran yek jê kêm e. Way Dêrsimê wîlatê me, qolê zêran yek jê kêm e. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kê me. ez nesîbê canê kîme. Way leminê, way leminê, zerrîya min çok ez xêdanê. Way leminê, way leminê, zerrîya min çok ez xêdanê. Hatim zerrî birerînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zerrî birerînim, pêşî kete zivistanê. Way leminê, way leminê, zerrîya min çok ez xêdanê. Way leminê, way leminê, zerrîya min çok ez xêdanê. Hatim zerî birevînim, pêşî ketiye zivistanê, wax wax, çi weş va, zimiston tim kuen vernî zerî, niverdê ma zerî birem, ma pê mirad xwu şa, çi weş va. Yaqûb bira, ma Zazay ini welat id pîrû zonon azad wazên. Pîrû erdon azad wazên, aştî wazên, biratî wazên. Şima zon, mon ma ini welat id zaf millet cuyên. Ma vaj Çerkês cuyên, zon yin qedexe o, zon mektêb nû, millet tayên ê sey Ermenîyon, sey milleton bînon, sey Erebon kom beno bi. Ma wazên yo welato demokrato azad ib, her millet beşkê xwu tê biyar zon, zon xwu dêron vaj, mektebon biwonir, qij yin pê zon xwu key bikir, qij ma pîron o qede, meqsed ma ino. Bira delal, eke ma persê xwu vajê, zaf silom est, ez vajê wonena. Yaqûb Qoçax împarator Zazon çi wext amo dinya, ça ra o, çi gure kerd? Kekê Macir eha Bîngwel a, qezê Solexon, dewê Girvas. Yanî dewê Girvas a wa, Girvas iz Solexon dewêka pîl a. E xwu dewê Girvas a wa, eka zî zerrê Solexon nişena ro. Û kar mi, şuxul mi zî dîyêr. Ma dîyeron von, ma îdarê xwu pê dîyeron kên abi. Ti weş û war ib. Ti zocê, qij mij êst? Qij kuelê tib, qij mi êst. Ponc qij min ê, şeş qij min ê. Yo kênê mi melim a, yo kênê mi hemşîre wa, yo kênê mi înşallah, di kênê, hîrî kênê mi zî unîversîte qednê, yînî zî bawê atamayê mi, qij xwu hemi dê wendiş. Yo laj mi zî est, uyu zewecnayo, di kênê mi zewecnayê. Û durum mi zî Allah'a şikir hol. Ma dîyeron von, milet iz ma ra hes kena, ma iz miletê xwu ra hes kên bira. Ê maşallah, yanî ti bî kalik çû? La new hêb tuêr mi êst. Kekê cîran. Maşallah. Maşallah, maşallah. Ti xwu ser yo Zaza împaratorîya qete. 60 serrî wa, 60 cuer a. 60 cuer yanî. Emir mi 60 cuer o, he. Heyran Allah tu, mi vatên cey tu hema bîyay nizojê, tu zaf genc asê. Wellahî nîzana ez genc êsena, heme von genc êsên ama ez 60 cuwe ra bira. Allah emir derg, sihet weş bid birê mi. Wellahî ez şaş bîya yanî. Holeka tu, holeka tu cinî nîya yanî ke carmêd eşkên serra xo vaj de cinî yers bin, ti qey serra mi persê? Wellahî ez serran xo her ca Aha. Yakup bira, ti ginê er, senî to ame o qede hona newe ra bî, zaf lez yen, zaf kolay re ona qede ben. Heta nê Yakup bira bîyer, ez ê bon mêmon ma kom çi selam xo şawit, wextona dêr ame vatiş ma mêmon xo newe nidî. Aw semeda Yasîn, embazê mi cuwa ver nameyê yin niwende. Yunus Gürbüz amo, hayırlı akşamlar von. Şon tu weşe Yunus. Sonra lîsti lez zaf, lez zaf şen cuar. Ez cêr ra biwirn roşê. Yakup bira hon ame. Çimon ser. Înternet binêk zeîf oncen, cîron ti qusur nîyon. Ti hona xêr amê, xêr ti ginê er. Ma va ti va ez bîya 62 serre ti ginê er. Xêr a. Nigna wela înternet binêk zeîf, kekê cîron. He, înternetê tu gevşek oncina, gevşek, zayıf zon ma nu, gevşe. He, zaf gevşek a, gevşek. E, zaf gevşek a. Şaîr ma Ehmed Çîçek haw Çolîg ra von şon şima xêr ib. Silom hurmet kina, çimon mi ser, Ehmed şaîr û delal. Allah razî, silom ala yiriz kena. Hikmet Kayalı, maşallah, Zazon id ma cuwa ver gêren yo şîr o dêr vînir, inkey her ambaz kueçê xo nişt ro her yo şîra weş nusen. Hikmet Kayalı, şaîr ma o delal, o İstanbul ra silom ken. Aleyküm selam, kera İstanbul silom ala cir kena. Sobna Alaaddin Neyboğulları aw silom ken. Alaaddin omaz ma o, heval ma o, Çolîg id nişen ro, vazenon aw, o lewnona yi çima, hu zî xêr omo, sarî ser çimon ser. İsmail Baytemur anu boğrî qominê xo çarnen İtalya ra mar silom ken, şaîr ma o delal. Tera İtalya silom ala cir ken. Tera İtalya silom ala cir kena. Arif Işık haw YouTube ra von ma bi xêr di. Miyon xêr di, sarî çimon ser abê. Henfî Teymur haw silom ken. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ehmed Gürbüz haw silom xişawen. Aleyküm selam, sarî çimon ser, omazonir, dezonir, heminir. Pîrun piyar. Yakup bira. Baş. Ti çon serre ra nî dêron von? Yanî dêron ti sifte ra dest pê kerd tim Zazakî vay yanî heton êr yanî roja verîn ra. Wellahî kekê Macir mi qijkêkî ra xwe ta heton eka e diyero vona û sêr Zazakî tîya ra 50 sêr vêr. 50 sêr vêr. Ewnîyawa tera her ozan, her senatkar pê zon xwu, pê dîyeron xwu, zon xwu r xebat ken. Û ez düşünmüş bîya mi va yaw zon mi zî est. Allahu Teala ma xulq kerda dinya yo zonêko bimbarek do ma zon Zazakî. Çira her hunermend qisêr zon xwu dîyeron von, çira ma nîvaj? Û uçaxa nat ina 50 sêr a, hemo ço nîzonên Zazakî program biviraştên, hemo ço nîzonên sêr Zazakî program, yanî qe Zaza zon Zazakî nîardên gündem dahî, mi dîyêr Zazakî vatên, mi vatên, mesela dîyerêk mi etya ra 10 sêr vêr viraştib, 10 sêr vêr. Mi va, Zimbil qeyton xwirtî ma, Palo Xarpîye zazê ma, Diyarbekir dezê ma, Sîwereg Urfa xalî may. Zimbil qeyton xwirtî ma, Palo Xarpîye zazê ma, Diyarbekir dezê ma, Sîwereg Urfa xalî may. Xalkêna, xalkêna, debî warê zazon ma. E tu ra zaf hes kena, Allê kena bêkê ma. Mi hena sêr zazakî, sêr zon zazakî û mi dîr nuşt, dîr nuşt, dîr nuşt, dîr nuşt. Êri sêr semêd ay dîyeron a, sêr zemêd zazakî ra milet iz yo laqabêko weş mi ra vat împarator. Itya ez hurmetkar, hemina hurmetkar bütün miletê xwu wa, eger in laqabêko weş no ma ra, Allah yina hemina razî bo. Kekê mi. Biro Dilal, persê ma, ma vaj, ez vaj, ti dî ma her înson cuyeyîş xwu, ma amê dinya, amê gerdûn, ma tesîr zaf senetkaron ma ser bîya. Vêrcê hereket azadî çinye, şar ma no Emrah guştarî kerdên, no Burhan Çeçan guştarî kerdên, no İbrahim Tatlıses guştarî kerdên. Çunkî çinê ra eyn qirikê ma ra dêr vatên. Yanî aslında eyn dêrê ma vatên, ama bi zon şar vatên. Ey ra ma xwu ra nizdî dîn, ma în ra hes kerdên. Belê. Ama cuwa pey hereket azadî dest pê kerd. Tonê wirdi wirdi şar ma Şivan Perwer hes kerd. Welhasil Mehmed Arifê Cizrawî hes kerd. Cuwa Şakiro hes kerdên, Ehmo Reso ra hes kerdên. Belê. Wirdi wirdi ma vaj kî hereket azadî ver şi sê nimerdi Rejber Ezîz, çi Rejber Ezîz, wextona çi ma vîr nêbe. Seîd Altun, Seîd Altun, Seîd Altun zaf dîyerbazêko delal ib. Yanî Seîd Altun êr ti şêr kî kom yo zaza, îlla yo kasetêkê Seîd Altun kîyo nîne de esta ya, Seîd Altun a zaf hes kena. O Reşber Ezîz iz ozanêkê ma o delal, Allah rehmê xwu wirdîn iz kerd. Yanî wird iz senetkarêkê delal ib. Yanî persê mi o semed mi ona derg namê wend. Sobna zaf hunermend ma ercîyayê bî. Komo weş, komo gerdûn dinya xwu bedilneya. Ti tesîrê inî senetkaron ma yê zazon ra kom tu ser tesîrê yin bî yanî en zaf? Tesîrê en zaf Seîd Altun, mi zaf tera hes kerdê, mi dîyeron yi ra zî hes kerdê, tesîrê mi ser zaf ib, omaz mi tera hes kerdê yanî Reşber Ezîz az mi hes kerdê bira. Ti wirdîn pîyaz. Amîn, amîn, amîn. Eka dêrba zazakî ma bî zaf, yanî senetkar zazê eka bî zaf, zaf iz bî zaf yanî. Her ca senetkar zazê ma est. Hemi sotîn weş, hemi zî weş zazakî dîyero von. Allah yin hemin ver. Holegî est û holegî bî zaf û çon zaf ib, ehe zon ma zaf asen, zaf verşe. Eynî hina wa. Eynî hina wa bira. Ti heton eke mesela ma vaj, çond CD viraşt, CD tu est? CD mi, mi dê orîjînal viraşt Îstanbul id. O qe nîzono mi çenê dîyêr iz bê, dîyêr mi zaf yanî. YouTube dîyêr mi zazakî zaf est. Mi qe nîyomarit û mi klîbêk iz newi veta. A klîbêk iz înşallah bad heftêne. Hemîd Oğlu Emlak Bîngwel id bi sponsor mi, tîya ra 10 roj vêr mi ana klîbêka weş onta, înşallah bad heftêne aya ez kona pîyase ser, zon zazakî ser. O ma hê dewam kên, ma vera dîyero nusên bira. Ê, holek ti nusên, heqeten a qidîya. Yasîn Kaya ano ke YouTube ra ma sêr ken, silomon şawen. Demîrel Hecî ha ma sêr ken, silomon şawen. Aleyküm selam. Merdim o ambaz yo waştê ye ez von kî keke Yaqub ez rica kena ti eşkenî xêrê xwu ma rê dêrî maşallah dezey ma zî ma rê vajî von. Weş û war bê. Kom ya dîyer, yanî qey waştîyê xwu von? Tu ra yo dêr wazen. Von kî, kekê Yaqub, ez rica kena ti eşkenî xeyrê xwu ma rê dêrê maşallah dezey ma zî ma rê vajî. Weş û war bê von. Her di welid ma estî, maşallah zazê ma, hêdî hêdî hêyenî, maşallah dezê ma. Her di welid ma estî, maşallah zazê ma, hêdî hêdî hêyenî, maşallah şarê ma, heme şêr û egîdî, maşallah zazê ma, 6 milyon zazê estî, maşallah dezê ma, heme şêr û egîdî, maşallah zazê ma, 15 milyon ma estî, maşallah şarê ma, kom vono se wa vaco, maşallah zazê ma, paytêx zazon Bîngweloy, maşallah dezê ma, maşallah, maşallah, maşallah zazê ma, maşallah, maşallah, maşallah şarê ma. Ana dîyer 15 sêr vêr mi nuşti. Kekê Ciro. He. Ero Allay tu, bolek tu nuşta. Hesen Doğan vamo ki von şewê şima xêr ib, Împarator Yaqub abê, tu xêr amê, omê yanî. Sarê çimon ser, uz xêr omo, sarê çimon ser bira. Demirel Hecî vamo şon şima xêr ib, şima selam ken. Aleyküm selam, sarê çimon ser. Zekî Zazayî von Yaqub Kararlı selaman erşawina. Qiralir yanî. Qiralir von, qirar yin, qirar şimay, egîd şimay, zazê şimay, birê mi şimay, ap mi şimay, xal mi şimay, merdum mi şima hemin bira. Şima hemin sarê çimon ser omey. Heyran Allay tu. Împarator, şima mesela ma vaj ki ti dî pazar ma zazon zaf gevşe o, yanî hend ver nişû. Şima senatkar ma, hey mon şar ma de yo, ti dî, yo çîyo holo ki şima welat xwu ra nişî dûr. Yanî zaf înson ma yê senatkar êst şî Ewropa bî xerîb. Nî miletê ma îna pîyeser, mila xwu sîyasî partî milet biyar pîyeser şêro konsert bidir. Yê xwu mon şar id nî, mesela sey şima neşkên şêrî vêvon, sey şima neşkên konserton bidir. Ine yo awantaj tirkî von ya, yo ona yo pêr şima hol est. Cuyeyîş xwu di, yanî ti ehend ser o xizmet zon ma kên. Şima şên vêvon xeylek, şima şên vêvon, milet zaf şima wazina vêvon. Wellahî, kekê Cîron wext sezon vêwon yen, ti vac yo saet Yaqub ruejê kî mi hena veng çîn a. Her ruejê ha vêwon id programon id yanî. Allah yina hemina razî. Maşallah, dêmaga pazar zon ma çi raşt bixêb se est. Yanî dêmaga miletê ma vêşon zon xwu ya, teyşon zon xwu ya. Ege çi raşt bixêb, milet hedrî ya. Wellahî milet ma ra hes kena. Wellahî e vaj ruej belkî 10 vêwê mi r yin. Von Yaqub abi îllahîm bi vêwê ma, û von îllahîm bi vêwê ma. Ma şin vêwê milet sêr paştê zazona ma qazanc kên, ma xebat kên, û yak feqîr ib, û yak durum yi çin ib, û yak yetîm ib, û yak kesê ki yi çin ib, ma peron iz tera nigên, ma şin miletê ma nîya, miletê ma wa. Ma şin vêwon yin iz, ma yinin iz xizmet kên. Yanî miletê ma zaf mi ra, şêxs mi ra zaf hes kena, Allahu Teala şima ra iz hes biker bira. Yaqub bira, heqeten mesela ez yo di rey, ona, ti dî ê zaf ona bername virazena, ha waxt mi çin ez ambazon bonir, ambazon komo seken. Yo çon rey ez onîya ganîyon bernamon tu ra, heqeten yanî ma vaj kî, ti dî tirkî von uslub, ma vaj fek tu, yanî ew vatê tu est, ew vatê tu, zaf gelîrî, yanî zaf şarî ma, şarîn, yanî ti silom her kes kên, rî germ ra, rî wêş ra, sempatîk ra, o qide. Ti xo ona şar ma ra yo însan, yanî ti dî kesêk êst, hela va împarator, von qey hin dinya ez a, xo cuar ra tepşên. Zerniz yo merdim. Çin onîn mad çin. Çin onîn mad çin, mileta hesiz kena, milet iz ma ra hes kena, hurmêt xo yinir hemin kena, ma zî şima ra yoyî, ti ra vaj, yanî ma dîyeron von dîye, ma înson pîl nê. Ez şina çarşu mîyon miletê xo nişena ro, qehwe nişena ro, yin dir gêrena, yo yen mi dir sohbet ken, ez cir pê saeton sohbet kena. Çê mi xo miletê xo ra dûr nîguret, ay ra milet ma ra hes kena abê. Înşallah tu en kêm son 60 ser bicuy. Yanî merdimo ti dî von miletê xo ra mon aştî de, ruh yiz huzur vînen. Cuyê yiz rind vînen. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Şaîr von, kekê cîran, von. Miletê ma, miletê ma, dinya di yo darê ma çin a. Ez bîyo gejo semêd şima, lo ezo, lo ezîzo, şarom nono mîr payîzo, lo ezo, lo ezîzo. Ma von wa her yo Zaza yo darek binon ro. Wa her yo Zaza qey zon xo yo çî viraz ki. Siwa wext merd ma pê yi ra qal bik. Mesela êr yo Reşber Ezîz, yo Seîd Altın şî rehmet, ma eka pê yê, ma qalon weşon kên, ma von bo mar dîyêr wêş verdê, ozan ma, dengmêj ma. Yanî Zazana miletê xo ra evana ki ricê xo şimar kena. Tek Zazê ma êst, programon, bernamon virazên, qey reklamon xo virazên, çînonîn mekerên, qey zon xo, qey zon xo wa zon ma vîn nîb. Kekê cîran. Aynen, ti raşt von birader. Birader, ti raşt von. Her milet bi pêhetiş quwêt xo ya xo tanzîm kerd, dewlet ney ri, unîversîte ney ri, parlamento ney ri, mekteb ney ri. Evet. Ti çi va, ey ney ri, ew semeda bî azad. Ma xo da kişte inî kuê, vêr inê kuê, vêr ey kuê, û ma eke zî hey vêr kiştê şar de, kiştê kuê şar de, honc sey cuwa ver yo bîno nibînê. Yaqûb bira, ti tipya şî hona, birêno delal hona, sinî tamê o qede bîye. Heton Yaqûb bira bîye, ez ê bon embazê. Yaqûb bira, înşallah şarj tu nêqedîyo. Sinî ame o qede hona yê bira, zaf kolay. Newira enkişte xo no xo dîye. Heto Yaqûb bira bîyer, ez şima yo dêr neşir bikir, yo dêr şima neşir bik. Ma yo dêr tirkî bîyer. Belki sevdan tam bitti derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Kalbimdeki yara ey oldu derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir, neden? Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden. Maziye, hayale tam daldım derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Maziye, hayale tam daldım derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Ne yapsam, ne etsem acım dinmiyor. Sen gittin gideli yüzüm gülmüyor. Diyemem derdimi, kimse bilmiyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir, neden? Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden. Maziye, hayale tam daldım derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Maziye, hayale tam daldım derken, yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Düştün aklıma. Evet, yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor. Sensiz olmuyor. Yakup bira, ti çamên bira, ti gine er, ti eşkên hona bî. Ma dewam bik bernameyê xwu. Hetonê Yakup bira bîye, koma mal ma est. Mehmet Kılıç, şoy şima weş ib, çiman ser. Veysel Şimşek, veng şi, veng sera şi. Veng dêr name şima? Subhattin bira çiman ser. Mehmet Sayın çiman ser, şev baş. Turist. Yakup bira, ti sebe ti gine er name gerek rahat vame. Zege, sîyer kên, veng mi yen, veng mi yen şima? Ama şima xêr xo sîyer kên, veng yen. Mehmet Sayın, şev, şan tu zî weş ib. Veng yen ambazê hey sîyer kên. Sêrwan ambaz. Ambazê hey temaşe kên. Xêr yo çekû binusên veng yen. Yusuf Xoca von veng yen, tamam. İmparator delal. Ti hona eşkên bîyêr, ti eşkên bîyêr. Ses geliyor, tamam bira. Geliyorsa, ne yapalım? Yakup bira, ma babê Yakup birayê. Ama çok pers ma bî, waştê şima bi semedî ya. Ama ene bizonên Yakup bira, komê yanî grubê ya muzîk. Êr yo sıkıntı virazîyê, neşkê bîyêr. Donî Yakup bira êr mar weş muzîk kerdên. Ama söz yona Yakup ma on ekranon ser. Pê muzîk xo ya, pê komê xo ya, enstrûmanon xo ya, tor embazon xo ya ma yo programo zaf weş û delal vîyarnan ra, şik û şubhê şima yo têkil wa çin ya. Som nazê sibayê tor yo şaîr ma, edebîyatçî ma, Yesmaîl Mîrza, 12 heb kitab yê ê şima zon bende program. Sibayê vîdeoyê yê, yo bi yo şîr yê ma neşir kên, şîra pê ma şîrê persên, ma binê edebîyat zazakî ser qal kên. Bî riz, yanî sibayê nî bî roj yo şem, yanî şema o qedê yo şem iz tor dernegê Îstanbul, edê Diyarbekir, dernegê Çolîg, o Diyarbekir, Îstanbul, Çolîg, o honc cemat Zazonê Ewropa, tor Elî Meymandera roj pazar iz, yanî roj yo şem iz, program ma honc est. Ya pê, Yaşar Büyük Anatemur, zonzanê, zonşinasneyê zonon Îranîyon o ê dinya, aw Münih Üniversitesi xebatê xo ken, xebatê xo îlmî û eğitim, yanî perwerdî ken, tor ya ma program virazên, hefte û moya ver. Ona qeder rêz programê ma dewam kên û şên. Yakup bira, eger ti cê hey ma sêr kên, nûs WhatsApp mi ra ti eşkên yo çekû binusir, ti hey eşkên bîyêr, neşkên bîyêr. Ma guerê yî program xo çî bikir. Ez şima rê yo dêra zazakî bişaw. Hero bezar, bezar, dil bîya bezar. Hero kata şêrî verano bazar. Hero to ra dûrî derd bîyo hezar. Hero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Hero to ra dûrî derd bîyo hezar. Hero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Hero kewran barê xo ser nêzano, axsa têgerano, têcir xizano, qotik newerîno, milkê dizdano. Hero bezar, bezar, gum bîyo bezar. Qotik newerîno, milkê dizdano, ero bezar, bezar, gum bîyo bezar. Şan xanedano, bêser doseno, wertê xizanano, dizdî peyseno, barê xo girano, şipik vêsano, ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Barê xo girano, şipik vêsano, ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Ero bêzar, bêzar, hal bîyo bêzar. Embazên, ez texmîn kena Yaqub embaz nêşken hona bîyer program. Êr wa programa ehende, ez şima pîlûne berxudarê xo wazena. Holyak şima êst, holyak ma êst, ma semêd zon xo ya. Allay yo firset do ma çon çekon pîyeser û qal kên. Şima weş û war ib, sibay bernamê ma dom ken, vîr ma dom ken. Rojin ê dima zî bernamê ma, program ma dom kên. Eger veng mi yen şima se, embazên, embazon xo bişawên YouTube, aza kên, yanî endam kên, aza kên, Gaxon TV xurt kên, Gaxon TV beş bi veng şima pîrûn. Şima weş û selamet ib, hetonê sibay bîr. Bonên Gaxon TV ra, Gaxon TV vatê xo Zazakî von. Inî dê, ez mevaj kî YouTube ra gîna neşir kena embazên, inî dêr çî bên. Facebook semed qalê telîf heqî ken, a semed a zirarê vengon yin birnen. Inî dêr, dêr şar ma yê, ma z kar û gurê şar xwu dê. Ma nî dêron ra peron qezenc nêkên. Ma nî dêron hona neşir kên kî şar ma nî dêron reyna bi saz guştarî bikir, ew semed ma neşir kên. Ew semeda, Eger veng mi yen se, şaîro ma û deyrvano ma ra, kilomon vano ma ra. Ez vana mi deyron xwu qeyd kên, a xwu de bişawên kî ez bêşk neşir bikir, dahana rind e. Eger ma wazên re re wina reng bid, ma senetkaron ma yê kî îmkon yin hema çinî tor programa ma, ma deyron yin neşir bikir, reyna deyron weşan yin neşir bikir. Ama YouTube problem çin, çünkü nê deyron ez YouTube ra ona war. Ama çî Facebook, programê şima hena sîyer bikir se, o qismo ki ma nê deyron neşir kên. Facebook yo gerekçeya zaf cê xo nîya von inî dêr, nizana von dêr çî. Dêr wêrî yin von za cê cê. O semed von inî qisim yi von ma çî kên. Von ma inî qisim yi von ma kên bîveng. Heton yo wext, o qid yo çî ben. Ez ê von ma yo şîr ra biqê. Yo şîrê kom embaz bib se ma ê von, yo şîr ra ma biyar. Yo şîr neşir bikir, wa programa êr pê to ra şîr ra biqêdir. Kom yo şîrê na nizona ama şîrê pêr awiz belî no, tiya belî nî. A semeda zî, Dêra no şîra, ina ga yîna ha. Gideceğini biliyordum buralardan. Hadi git, hiç bakmadan ardına. Öyle sessiz, öyle sedasız bir akşamüstü. Yapraklar düşerken bir bir, yağmur çiselerken penceremden, usul usul adımlarla gidişini izledim. Usul usul adımlarla gidişini izledim. Gideceğini biliyordum buralardan. Hadi git, hiç bakmadan ardına. Acısız, sancısız, onca yıllara inat. El sallamadan, hoşça kal demeden, kırık bir kalp bırakarak ardından. Öylece git. Gideceğini biliyordum buralardan. Hadi git, hiç bakmadan ardına. Kalamazdın ya bu şehirde artık. Sildim bütün anıları, resimleri, mektupları. Bir ayrılık şiiri astım kapının eşiğine. Bir demet papatya, hercai menekşe. Koklarsın belki, dönersin diye, dönersin diye. Dönersin diye. Dönersin diye. Evet, belki dönersin diye. Qale, weş û war, Hikmet Qale zaf şîrîyê Zazakî est, ma het est. Enke wextono nîca qeyd kerd, qijkek asê, kom şîra, şîrê kom embazir diyar nêb, mi o qede şawit, tirkî vejî. Hikmet Qale embaz şîrîya tirkî ma guştarî kerd. Weş û war bên, cê yo bînon ra bên, paşt bidên yo bînon, yo bînon bisînên, yo bînon, ma şima ra hes kenê. Heto nêyo rê.